Cześć! Dzisiejsza trasa zdecydowanie się różni od tych, które mogliśmy podziwiać ostatnio. Nie będą to ani wysokie Pireneje, ani też pustynne tereny Monegros. Dziś zmierzamy w kierunku Sitges, a dokładnie mówiąc do parku del Garraf. Jest tam niezwykłe miejsce, które chcemy Wam pokazać. Znajdujemy się teraz na legendarnej drodze C31, nazywaną potocznie Carretera de les Costas del Garraf, co oznacza po prostu droga wybrzeża Garraf. To jedna z najbardziej malowniczych tras w Katalonii. Trasa prowadzi wzdłuż klifowego wybrzeża Morza Śródziemnego, oferując dziesiątki punktów widokowych na zatoki i skaliste wybrzeże. Obecnie większość ruchu przekierowana jest autostradą C32 z tunelami, dzięki czemu stara droga jest znacznie spokojniejsza i idealnie nadaje się na podróż overlandową. Przed nami Park Naturalny Garraf. To miejsce zaskakuje, bo z jednej strony mamy błękit Morza Śródziemnego, a z drugiej surowy wapienny masyw, który bardziej przypomina krajobrazy południowej Hiszpanii niż zieloną Katalonię. Kilka ciekawostek, o których warto wspomnieć. Park Naturalny Garraf leży zaledwie około 30 km od centrum Barcelony, a mimo to sprawia wrażenie zupełnie innego świata. Obejmuje ponad 12 tysięcy hektarów chronionego terenu. Najwyższym szczytem masywu jest La Morella, osiągająca 594 metry nad poziomem morza. Nie są to wysokie góry, ale dzięki temu, że wyrastają niemal prosto z morza, różnica wysokości robi ogromne wrażenie. Tu właśnie takie miejsca przypominają, że do prawdziwej przygody nie trzeba jechać setek kilometrów. Zaledwie kilkadziesiąt minut od Barcelony asfalt zaczyna wić się między wapiennymi skałami, a za każdym zakrętem otwiera się kolejny widok na Morze Śródziemne. To jedna z tych dróg, dla których warto po prostu zwolnić i cieszyć się samą podróżą. Wjeżdżamy teraz właśnie do klasztoru buddyjskiego w parku Garraf i nazywa się on Sakya Tashiling. No ciekawi jesteśmy, jak to będzie wyglądało. No, ponieważ jest to taki, można powiedzieć, ewenement. No ciekawostka, bardzo, na pewno. Także będziemy się trochę mogli poczuć jak w Himalajach. Everybody's got a megaphone, pointing out the cracks in the stone. Monaster Sakya Tashiling, bo tak nazywa się to miejsce, znajduje się w samym sercu Parku Naturalnego Garrafa, w dawnej posiadłości Palau Noveia, niedaleko miejscowości Oliveia. Od Barcelony dzieli go zaledwie około 40 km. Sam pałac powstał pod koniec XIX wieku jako luksusowa rezydencja bogatego przedsiębiorcy, który wrócił z Ameryki. Później mieściła się tu kolonia rolnicza, lecz z czasem miejsce zostało opuszczone i popadło w ruinę. Dopiero w 1996 roku budynek został odrestaurowany przez wspólnotę buddyjską Sakya Tashiling. To jedno z najbardziej niezwykłych miejsc w Hiszpanii, ponieważ łączy katalońską architekturę modernistyczną z tybetańską sztuką i filozofią buddyjską. Na terenie klasztoru znajdują się słupy kolorowe flagi modlitewne, posągi Buddy oraz sale medytacyjne. W klasztorze mieszkają mnisi i praktykują buddyzm tybetański. Organizowane są również medytacje, rekolekcje oraz zwiedzanie z przewodnikiem, podczas którego można poznać historię buddyzmu i symbolikę tego miejsca. Criticism, quiet with appreciation, so I'm turning up the gentle truth.